El Sendero del Pijaral, conocido popularmente como el Bosque Encantado, es una de las rutas más emblemáticas del Parque Rural de Anaga en Tenerife. Su nombre se debe a su densa Laurisilva. Let's go. Helechos gigantes y el ambiente mágico que transporta a los visitantes a un entorno de cuento y fantasías. Se encuentra en la Reserva Natural Integral del Pijaral, dentro del macizo de Anaga. El recorrido del sendero comienza en la zona conocida como La Ensillada. Por tratarse de un área especial de protección, es imprescindible obtener un permiso del Cabildo de Tenerife para poder acceder a la ruta. Sin él, se puede imponer multas elevadas. Las plazas son limitadas y muy demandadas, por lo que se recomienda reservar con antelación.